Beh ragazzi siamo i Granas e siamo tornati con un nuovo video E' anch'io Icapin ed oggi il video è in cucina con i Granas Cosa si fa secondo voi con latte, di soglia, di soglia e stante pesce? Simentate, ribottinate perché va caldo la mente E uomo cosa si fa? Ogni gol un intruio Perché oggi andremo a frullare tante belle cose insieme Ed ogni gol uno di noi deve avversare Ah, primo ingrediente L'uovo, vai con l'uovo La ricotta, la ricotta, ma abbonda, abbonda, abbonda Ah, abbonda, mamma mia La simmetà Non ti mettere davanti alla telecamera Allora ci riproviamo Una simmetà, vaffanculo Non è il cibo spiegato, perché altro beviamo tutto, capito? Non cagare il cazzo Sono moralisti E' una spruzzatina del latte dei sogni Una spruzzatina? Ma che sei scemo? Ma te ho più idea qua questo Porco tu, è già fa schifo tutto l'altro No, senti come sei da notte Non so da Roma Sella che sei Roma Allora, è finita Prendi il bicchiere, va? Mamma mia, che puzza Cioè, non è uno sta capuzza Ma vabbè, non portiamo quello, no? Dio, che schifo Ho detto che era meglio la carne del gatto Allora, eccoci qui con la sfida della sbobba Siamo pronti Questa la poso Io non sono minimamente pronto Intanto, qua di fronte Cioè, una persona che sta sentando il cornicione Sta sentando il suicidio Guardate, tenta il suicidio Quindi, questa sfida deve arrivare a 1200 like Perché cazzo stiamo rischiando veramente di morire Asfisiati dal nostro vomito, capite? Siamo pronti Per cominciare Let's get a ristare Oddio, c'ho paura È pure al centrocampo Allora, ultradifensiva Mamma mia, è vero Mandalo Oddio, Bale Bale, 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 Bale Vai, Bale, vai, Bale Vai, Bale Un tiro Ci ha provato, Bale Che cazzo fa? Grande, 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 vai Oddio, sì, sì, sì Sì, sì Vabbè, io vado, un sorso, eh Mi prepari l'acqua, corre, per favore Perché abbiamo preso l'acqua, corre, per spezzare Ma prepari Oddio, l'ho rimasto Un pezzettino, le canne qua Mamma mia C'ho cremato C'ho ancora la cosa ancora C'ho ancora la cimentana in vola Oddio, regà Non se può Sento ancora l'odore di soia Oddio C'ho un altro gusto dei pesci, per farti capire E non sei andato via che ha la cua cuola De pesce marcia Ma tu devo far provare, ma lo provi, tranquillo che lo provi Però un altro, vuole fare tutto da solo Guarda, lo pensi ma No Grande Grande Lo vede, lo lancia Dzeko, l'uomo più lento al mondo Perché non ci vede Grande ancora per Aguero Aguero, Aguero Portarci mia Oh, che cazzo, non la vedo, non vedo più la palla Grazie Dio, grazie Dio Grazie Dio Bello La palla, oh, oh, Dzeko Tu sei lento quindi Cerca di darla bene la palla Tipo Aguero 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 Oddio Oh, grazie Oh, grazie Oh, baccatraglia dobbiamo giocare bene Company bestia rara Marcello Marcello Grande arte, grazie Quello c'hai Ma quale puro Ma questo è proprio quel Manchester City Che è una bestia Vai, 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 Maria Vai, Maria Vai, di Maria Metti in mezzo Vai, mi c'è Non lo so Dai, mi tira dentro No Sì No Vai così Come era Vive Vai, vai Vai, bello, vai Vai, bello Vai, vai, bello Bevi, bevi Coca-Cola Bevi Coca-Cola Bevi Bevi Coca-Cola Bevi Coca-Cola Aspetta Gioca Io un po' Ho una consistenza Per me La cimentale che fa tutto il sapore Ah, senti come risale La cimentale Per questi passaggi Ma non bene, non bene No, no, no Non fanno bene Questi non vanno Vai, faccio bene No, oh, porco, due Mannaggia Vai Porca broia Sta zitto Sta zitto Che mi stavo che sbrattate Senza nemmeno bere Dio mio Che schifo Che schifo Vai, che schifo Ho giusto Tutti e me c'ho paura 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 L'abbiamo provata Va bene, va bene così 45 e lo finisce Brrrr Conca, sono tutti i portanti Non pare di niente Mamma mia, i brividi proprio I brividi I brividi Cristiano, Cristiano Guarda che è partito Guardalo Sì, sì, sì Che schifo Che schifo Chifo Che schifo Che schifo Che schifo Mamma mia Mamma mia Noi non gliela facciamo Madre di Dio C'è un secondo sorso da fare Oh Ah, senti Un po' di pesce Perché poi il pesce non c'è Però, senti Un po' di pesce Marcio O se dia No, sbattato Brianna Adelaio Lo dico Oh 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 Ma poi l'ho detto io La proposta io sta cosa Era meglio La carne de gatto Era meglio Volevamo fare La carne de gatto E lui ha detto No, che schifo Ma è meglio così Dai Bevi Dai, dai Piva, piva Piva Che schifo Lo cazzo Lo mette Che schifo Sentilo dove è qua Che è sempregnato Sempregnato De qua Fatto? Stiamo a gioca E' attenzione Pensi ma Quanto di capoverco Pensi ma Pensi ma Pensi ma Pensi ma Pensi ma Pensi ma Aiuto Aiuto Grande Grande? No Sì No Sì Sì No Sì Poi che corri Ma pure se stai in dieci Sembra che stai in dieci Eh, non so No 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 Perché Toshihara Grande così Grande così 55 il tempo scorre Ma non era per lui No c'era la miseria Era proprio più lontano Dai parti parti silva Parti Corco due fa Allora ragazzi Ci si è fermata la Memori card Perché Era piena Abbiamo cancellato un po' di file Comunque Sto facendo in questo risultato Da cui partirei di nuovo Perché vedete comunque Questo pezzo Con la pausa E godetevi il finale Vieni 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 Non vieni Non vieni Non vieni Non vieni Non vieni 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 Vedete così Cioè Non mettiamo così Vedete l'azione Da oggi In tutti i bar di Roma Invece che Come pera Ci sarà Tonno soia Vieni Che cazzo è Eccola Eccola Doppio shock Ho presa Vai vai Ah Ah Meno male che c'è stata Oddio No Sento il retrogusto Vai Sbrigate Devo fare un altro gol Vai Sento il retrogusto Vai Vai No posso bevendati Ma aspetta No Dai Marcello Di Maria Porca droga Mamma mia Dai Novantesimo Dai L'ultimo gol Dai Dai Maria Dai Di Maria Dio Dai Pense va Di ultima volta Olè vai Subito Io non voglio No Dai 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 Pia La Cristo Dio Vai No Dai Un po' Finisce E' la prima sfida Che finisce In pareggio Una volta Ti so sollevato Due Pari Due Bigute A testa So che qualche Napolitano più mi ammasserà Ho detto Bigute Però Vabbè Ragazzi Questa tortura E' finita Finalmente Ne si riperà Un altro Scherici Qua sotto le persone Sfida Magari Non intrugli Ma qualcosa Di più diverso Un 200 like Per farci male Un'altra volta Perché fa male Alla prossima Bella